uniformko. Apay nga awan idiay kabinetko? Saankan sa met a naglaba? Adda laeng idiay kabinetmo dagiti uniformmo, Dorina. Sapulem a naimbag. Ania? Naglaingka metten a katulong? Hoy, tapno ammom, diak kayat ti mabannog, isu a diak kayat a sapulen ti kawesko. Ala, inka sapulen ti uniformko, ita met laeng. Sige ngarud, Dorina. Mabiit laeng ta mapanko sapulen ti kawesmo. Amangan no maladawka manen idiay pagadalanyo. Ay! Awan bibiangmo nga uray maladawak idiay schoolmi. Gapu ta katulongka laeng. Ala, aglisika dita dalanko. Unayen ni Dorina. Nagalas ti kasdiay nga ugalina. Ay, innak man la sapulenen ti unipormena. Amangan no maladaw manen iti pagadalanda. Oh, apay manen a nakunes ta rupam, Dorina? Adda kadi manen saanmo a nagustuan? Kasano? Masuronak iti daydiay a katulongmi. Ay, bigbigat a masuronak kenkuana. Diak man ammo. Nadagsen ti darak kenkuana. Ay, di pay la ket ngamin papanawen da Mami ken Daddy idiay balay tapno diakon makitkita. Ania? Apay ngamin? Adda kadi madi nga inaramid kenka ni Nana Dali? Awan met ketdi. Ngem diak kayat a makitkita ti rupana. Kasuronko unay. Ay na, Dorina. Saanka koma nga agkasta-kasta. No awan met gayam madi nga ar-aramiden kenka ni Nana Dali, dimo ngarud pakpakitaan iti saan a nasayaat. Madi ti kasta, friend. Ania? Ta daydiay kadi a katulong ti kanunongam, ha, Charis? Saan a kasta, friend. Ngem ibagbagak laeng ti biddutmo. Ngem, ala, saankan nga agmisuot. Sumrekta ketdin dita classroomtayo. Mangrugin ti klasetayo. Mabalin kadi ti umabay kenka, Dorina? Ania? Apay nga umabayka pay la kaniak? Naglawaan met dita bangir a lamisaan? Ay, aniaka kadi, Dorina? Awan met dakesna no umabay kenka. Ay, sige laeng, Daniel. Agtugawka ditan ta agsasangotayo a mangaldaw. Agyamanak, Charis. Ala, dakayo lattan ti mangan. Awanen ganasko a mangan. Agtugawka ketdin. Aggigiddantayon a mangaldaw tapno naragragsak met laeng. Saan a bale, agkakaadalantayo met. Saan kadi? Adtoy ti meriendam, Dorina. Idissok lattan ditoy lamisaan. Wen, ala, idissomon ta panawannakon ditoy. Diak kayat a makitkita ti panagruprupam. Ania, Dorina, ania kadi la unay ti panggurguraam kaniak? Awan met dakes nga ar-aramidek kenka iti panagkunak. Basta, masuronak a makakitkita iti panagruprupam. Isu a panawannakon ditoy. Pasensiakan, Dorina. Sige ngarud, panawankan ditoy. Ayabannak latta no adda masapulmo. Nagadu pay laeng nga ibagbagam. Darasem ti pumanaw, gapu ta madadael laeng ti aldawko no makitkitaka. Dorina, iha, mabalinta kadi ti agsarita? Adda napateg nga ibagak kenka. Ania daydiay, Mami? Ibagayon, gapu ta adda pay homework-ko. Pudno kadi a pinabainam manen ni yayam a Dali itay? Ania? Apay, nagipulong kadi manen daydiay a babaonen kadakayo, Mami? Saanen a masapul nga agipulong kaniak. Ta adda nangidanon kaniak iti kasdiay nga inaramidmo. Mami. Apay, ania kadi la unay ti pagkaskastaam, anakko? Saan a nasayaat ti kasdiay a tratom kenkuana. Saanka a pinadakkel a kasta. Isu a pangngaasim ta balbaliwam ti kasta a gal-admo. Pasensiakayon, Mami. Bay-anyo, baliwakon ti madi a trato ken ni Yaya Dali. Rumbeng laeng, gapu ta isu ti nangay-aywan kadakayo ken ni adingmo a Jan, sipud babassitkayo. Dakkel ti utangtayo a naimbag a nakem kenkuana. Tandaanam koma dayta, Dorina, iha. Wen, Mami? Dina, kinasaritam kadi ni Dorina maipapan iti madi a tratona ken ni Dali a babaonentayo? Wen, Amado, nagsaritakami itay. Ket nagkari met ti anakta a balbaliwannan ti madi a tratona ken ni yayana a Dali. Nasayaat ngarud no kasta. Saan a nasayaat ti kasdiay nga ugali ti anak. Isu a masapul a baliwanna. Rumbeng laeng. Ken saanko met laeng a kayat a tumanor a saan a nasayaat ni Dorina nga inauna nga anakta. Ne, sadino ti papanam, Dorina? Rabiin, ngem apay a rummuarka pay laeng? Awan bibiangmo. Ita, ad-addan a kaguraka. Gapu kenka, inungtannak ni Mami. Ad-adda pay a kaguraka, gapu ta nagipulongka kenkuana. Ania kadin dayta nga ibagbagam, Dorina? Saanak met a nagipulong ken ni Mamim. Diak ammo no asino ti nangibaga kenkuana kadagiti mapaspasamak ditoy. Ngem saanko nga impulong. Patiennak koma. Huston! Diak kayat a denggen ti aniaman nga ibagam. Agyamanak, Charis. Talaga a gayyemka. Immayka a dagus, itay inawaganka. Madanaganak ngamin kenka. Kunam met a dakkel ken nadagsen ti parikutmo. Ania kadi dayta? Apay nga uray rabrabiin ket rimmuarka pay laeng? Masuronak ngamin ken ni Mami. Saanko la a kayat nga ipadlaw. Daydiay ketdin a babaonen laeng ti isakitna. Apay, ania ngamin ti napasamak? Inapam kadi manen ni Nana Dali isu nga inungtannaka? Wen, ket nagipulong daydiay a babaonen ken ni Mami. Ket siak ti inungtan ni Mami. Buisitkon. Mas napatpateg sa metten daydiay a katulong ngem iti siak a mismo nga anakda. Apay ngamin a kanayonmo a pagpupudotan ti katulongyo? Nasingpet met, saan kadi? Basta, nadagsen ti darak iti daydiay a katulong. Ay, Janice, bay-am pay laeng dayta a banag. Sige, aginumta ketdi no malipatak ti parikutko. Ania? Ay, pangaasim, friend, a. Dika manen agbartek. Amangan ketdi no maisagmakka no masubraam manen ti aginum iti arak. Madam Dina, rimmuar ni Dorina a saan a nagpakpakada. Amangan no adda dakes a mapasamak kenkuana. Nangruna ket rabiin. Baybay-am pay laeng ni Dorina. Nalabit a nasakit ti nakemna kaniak, isu a kasdiay. Bay-am, tapno saan a maruam. Diak kayat ti kinatangken ti ulona. Tangsetannaka ketdin, gapu kano ta maysaka laeng a katulong. Madam. Dika madanagan. Saan a maisagmak ni Dorina. Apay a kasla madanagankayo, Papa? Ania ti parikutyo? Rimmuar ti kabsatmo, ket rabiin. Madanaganak, gapu ta amangan no adda dakes a mapasamak kenkuana. Ay, talaga a natangken ti ulona. Ay, sapay koma a ta awan dakes a mapasamak kenkuana, Daddy. No apay met ngamin a kasdiay ti ugali ti kabsatko. Saan nga immala kadakayo ken ni Mama a nakaan-anos. Basta saanmo a tultuladen ti kasdiay nga ugali ti kabsatmo, ha? Wen, Daddy. Namnamaenyo dayta. Saanak a tumulad kenkuana a sakit ti uloyo. Nagmayat nga aginum iti arak, saan kadi, Charis? Agyamanak, gapu ta addaka latta a kadkadua. Agpagayamta, Dorina. Isu nga addaak ita. Ngem saan a kayat a sawen dayta nga ayunak ti panagbartekmo. Umayka ketdin, agawidtan. Amangan no madandanaganen ti pamiliam kenka. Ania? Saanda a madanagan kaniak. Gapu ta saandak nga ipatpateg. Ad-adda a napatpateg kadakuada daydiay a katulong ngem iti siak nga anakda. Adtoy ti kaldo, Dorina. Agigupka iti sabaw tapno makagin-awaka. Idissum latta ditan ket panawannakon ditoy. Kagudguraka. Gapu kenka, inungtannak ni Mami. Ania? Ngem apay metten a pabasolennak? Awan met madi nga ar-aramidek. Saanda la ngamin a kayat a kasdiay ti ipakpakitam kaniak. Isu a binagbagaandaka. Pangngaasim koma met, Dorina. Saan koma nga agsaksakit ti nakemmo, gapu ta saan a nasayaat ti kasta. Talaga a nagpuskol met ti panagruprupam, ania? Apay koma a bagbagaannak? Idinto ta katulongka laeng, aber? Gapu ta napategkayon kaniak nga agkabsat. Siak ti nangaw-awir kadakayo sipud babassitkayo. Adu la amin nga ibagbagam. Panawannak ketdin ditoy, sakbay nga ibuyatko kenka dayta inyegmo a sabaw. Ania? Alaka, Manang Dorina. Pinagsasawam met manen ni Yaya Dali. Apay kadi a kastaka? Awan met madi nga ar-aramidenna kenka. Ngem nagubsang ti pannakailanganmo kenkuana. Uray kadi sika, ket daydiay a katulong ti isakitmo? Gapu ta sika ti makitak nga adda biddutna, Manang. Ania? Sige lang! Pagmaymaysaandakon. Dakes latta ti panagkitkitayo kaniak. Sige, inkan agipulong kada Mami ken Daddy. Total, kasta met ti pagalistuam ti agipulong. Dali, mabalin kadi nga itimplaannak pay iti gatas sakbay a maturogka? Mabalin, madam. Mabiit laeng. Ha? Apay dagita nagdadakkel a bag? Sadino ti papanam? Dali, pangaasim ta sungbatannak. Kayatmo kadin ti pumanaw? Isu a nakaimpakekan? Ania kadin dayta a saludsodyo, madam? Dalusak laeng ti closetko, isu nga inruarko amin a kawesko. Apay koma a pumanawak? Idinto ta nagsayaatkayo nga agassawa kaniak. Ha? Ay, kasta gayam. Kunak la ketdi no panawannakamin, gapu iti nagmadi nga ugali ni Dorina nga anakko. Maanusak ti kasdiay nga ugalina, madam. Isu a dikay madanagan. Saanakto a pumanaw ditoy mansionyo. Gapu ta nakasaysayaatkayo kaniak nga agassawa. Ken maysa, dakkel unay ti utangko a naimbag a nakem kadakayo. Arigna utangko ti biagko kadakayo, madam. Ha? Ay, mabiit laeng, madam. Itimplaankayo iti gatas tapno al-alistokayo a makaturog. Naimbag a bigatmo, best friend Jan. Nagguapoka ita nga agsapa. Ha? Nagmayat pay ti isemmo. Kasta met, Daniel. Ngem, unayen, patiray-okannak sa manen. Dika agdanag. Ilibreka inton madamdama idiay kantin. Ha? Dayta man ti kayatko kenka, best friend. Saanka a naimot. Ngem, puera angaw. Ha? Talaga met a nagpintas ti isemmo. Saan a kas idiay kabsatmo a masiluan ti subsubna. Ha? Alaka, Daniel. Ha? Di kadi Manang Dorina ti pangpangngegam? Saan met, Charis. Ngem no matamaan, ay ket awan mabalinko. Apay a siak manen ti nakitam, Daniel? Ha? Apay, awan la kadin ti sabali a sutilem no di siak? Dorina, pangaasim. Saanka koma manen a makiapa. Umayka ketdin, pumanawtan ditoy. Pangaasim koma, Manang Dorina. Dika koma met makiapa ditoy school. Apay koma a denggenka, Jan? Idinto ta awan met laeng panangisakitmo kaniak. Isu a baybay-annak lattan. Ikkak iti pagnakman daytoy kaadalam a bastos. Apay ngay nga indigosmo kaniak ti pulbosmo? Agyamanka ta babaika, Dorina. Ta no saan, amangan no tinutupankan. Ania koma no babaiak? Saanka a kabuteng nga uray lalakika. Pangaasiyo, sumardengkayon. Amangan no agpapadatayo a madaksan no kasta laeng. Ay, awan bibiangko. Basta diak kayat ti mapaspasagidan. Saanka met a paspasagidan, a? Pangaasiyo, sumardengkayon. Daddy, Mommy. Ala, agtugawka, Dorina. Kayatdaka a makasarita ken ni Dadim. Ita, sungbatam amin a saludsodenmi kenka. Kayatkon ti aginana, Daddy. Pangaasiyo. Innakon idiay siledko. Awanto met laeng ti kaes-eskan ti pagsasaritaantayo. Kayatmo kadi ta pagsardengendakan nga agadal? Ket agyanka lattan ditoy balay, ha? Amado. Baybay-annak laeng, Dina. Agbalbalinen a bastos daytoy nga ubing. Isu a masapul a matubngar ti madi nga ugalina. Pangaasim, Amado. Agkalmaka laeng. Pakawanendak, Daddy, Mommy. Saanakton a makiap-apa iti pagadalan. Rumbeng laeng. Ta no ulitem pay ti inuubing nga aramidmo, pagsardengendakan nga agadal. Ikarik, Daddy. Saanen a maulit. Saan koma nga agsaksakit ti nakemmo kadakami, iha. Ar-aramidenmi daytoy tapno saanka a maisagmak. Kasano no ma-kick out ka idiay pagadalanyo? Kayatmo kadi a mapasamak ti kasta? Saan, Mommy. Sorry a talaga. Saanton a maulit. Yaya Dali, apay nga agsirsiripkayo laeng ditoy? Umasidegkayo a idiay ayan da Mami. Saan, Jan. Serioso ti pagsasaritaanda. Kitkitaek laeng ti itsura ni Dorina. Apay a pimmusiaw ti langana? Ha? Tumartaraigid met dagiti luam, Yaya. Maasianak la ngamin iti kabsatmo. Sige, panawanka pay ditoy a. Aglutoakon iti pangmalmantayo. Nakakaasi met ni Dorina. No apay ngamin a kasdiay metten ti ugalina. Maasianak iti langa ni Dorina itay, Amado. Madlaw a kabutengnak. Rumbeng laeng. Gapu ta ipaypaysok ti mangpasardeng kenkuana nga agadal no saan nga agnakem. Amado. Masapul a matubngar ti madi nga ugalina. Gapu ta amangan no isunto met laeng ti pakaisagmakanna. Sapay koma ngarud, ta pagnakmannan ti kasdiay a napasamak. Ket saannanton nga uliten ti makiap. Sapay la koma ta kasta. Ala, inka kitaen no nakaluton ni Dali iti pangrabiantayo. Mabisinakon. Mabiit laeng ngarud. Innak kitaen no nakaluto nga agpayson. Adtoy ti juice, Madam Alma. Uminumkayo kabayatan ti panangur-urayyo ken ni Madam Dina. Agyamanak, Dali. Oh, nagdagaang ngamin ti panawen ita. Mayat ti uminum iti nalamiis. Wen, madam. Sige ngarud, panawankayo pay ditoy. Urayenyo lattan ni Madam Dina ditoy salas. Sige laeng, Dali. Ammok nga adu pay dagiti nasken nga aramidem. Adtoy ti meriendayo, madam. Idissok ditoy lamisaan. Agyamankami, Dali. Sige ngarud, madam. Panawankayo pay ditoy. Ayabandakto latta no adda kasapulanyo. Sige. Talaga a nagaget ken naanus dayta a katulongyo, Dina. Saan a pimmambanaw. Wen ngarud, Mare. Dakkel a gin-awa kadakami. Gapu ta isu ti pagtaltalkanmi nga agasawa. Nangruna iti panangaywan kadagiti ubbing. Ken talaga nga imbilangna metten nga anak dagiti annakyo. Wen, ket dayta ti pagyamyamanak unay. Gapu ta talaga a mapagtalkan ken mapangnamnamaan ni Dali. Ay, wen gayam, Mare. Matuloy kadi ti meetingtayo inton umay a Domingo? Wen, Mare. Isu dayta ti ginagarak. Umayko ibaga kenka tapno saanmo a malipatan. Agyamanak ngarud no kasta, Mare Alma. Agkitatanto la ngaruden idiay. Sapay la koma ta maka-close deal tayo manen kadagiti klientetayo. Wen ngarud. Ngem no ita, saanta pay la a panunoten dayta a banag. Agrubbuatka, ta inta ketdi agpasiar. Saan a bale, day off ta met ita. O, sige ngarud. Urayennakon, Mare. Yaya Dali, nakitak a rimmuar da Mama ken ti gayyemna. Isu nga aramidek ti kayatko nga aramiden. Dagita dagiti kawesko. Ilabam amin dagita. Gapu ta usarek inton bigat. Darasem! Dorina, apay a masapul nga ipuruakmo kaniak dagiti kawesmo? Mabalinmo met nga iyawat lattan kaniak. Dikan sumanao. Ilabam ketdin dagita. Apay, adda reklamom? Wen. Sige, ilabakon dagiti kawesmo. Dika madanagan. Saanak nga agrekreklamo. Saankonton nga aramiden gapu ta awan karbengak. Talaga nga awan karbengam nga agreklamo gapu ta babaonendaka laeng. Apay ngata a nagdagsen ti rikna ni Dorina kaniak? Awan met ti ar-aramidek a dakes iti panagkunak. Yaya Dali. Ha? Agsangsangitka? Ay. Nabannogka kadin? Nabannogka nga agtrabtrabaho. Aginanaka? Ay, saan, Jan. Saanak a nabannog. Ay, wen gayam. Apay nga inasitgannak? Adda kadi ipaaramidmo kaniak? Awan, Yaya. Nakitak ngamin nga agsangsangitka. Isu nga inasitganka. Ay na, dinak lattan ikaskaso, barok. Wen, nalabit a bannogko laeng. Isu a kellaat a nagsakit ti ulok. Dika madanagan. Aginanaak inton malpas dagiti trabaho. Ania? Pudno kadi dayta, Jan? Inaramid manen ti kabsatmo ti dimi kayat ken ni Dadiyo? Wen, Mami. Masapul a kasaritayo ni Manang Dorina. Masapul a baliwanna ti kasdiay nga ugalina. Wen, Jan, iho. Dimi kayat nga adda saantayo a pagkikinnaawatan ditoy. Gapu ta saanen a sabsabali ni yayayo a Dali. Imbilangnakayo metten kas pamiliana. Ammok dayta, Mami. Ni Manang Dorina a, isu ti pangibagaanyo iti dayta. Talaga nga ibagak dayta iti kabsatmo. Saanen a nasayaat ti kasdiay nga ar-aramidenna. Rabiin, Dorina. Agawidta ketdin. Diak pay kayat ti agawid, Charis. Ditoyta pay laeng nga estobar. Uminumta ketdi. Agbartekta. Saan koma a kasta ti ar-aramidem, friend. Ipakitam ketdi a nasayaatka tapno saandaka nga ungtan. Umaykan, agawidtan. Itulodkan idiay balayyo. Saan? Diak kayat. No dinak kayat a kaduaen ditoy, siak lattan. Ket basolmo no adda dakes a mapasamak kaniak ditoy. Ania? Ay, unaykan, Dorina. Basta, iyawidkan. Itulodkan idiay balayyo. Mami, awan kadi pay ni Manang Dorina? Awan kano pay ngarud, kuna ni yayayo a Dali. Madandanakanak. Amangan no marabian manen nga agawid, ket makasalaw iti managdakdakes a tao. Sa pay babai ket ngarud. No apay met ngamin nga awan dengdenggen ni Manang. Kanayonna a kontraen no adda maibaga kenkuana. Asino ngay ti immalaanna, Mami? Ay na, iho, diak ammo no asino ti immalaan diay kabsatmo. Agpadakami met a nasingpet ken ni Dadiyo. Ay, mabiit laeng. Padasek nga awagan ti cellphone-na. Bareng sungbatanna. Kayatko pay ti aginum iti arak. Kayatko pay ti uminum! Apay aya a nagbartekka, iha? Ania kadi la unay ti pagkaskastaam? Charis! Agsublita idiay bar! Kayatko pay ti uminum! Pasensiakayon, Auntie Dina. Diak nalapdan ti panagbartek ni Dorina. Isu nga intulodkon ditoy balayyo. Madanaganak ngamin para kenkuana. Awan basolmo, balasangko. Agyamanak pay ketdi, gapu ta intulodmo ti anakko. Jan, umayka man, iho. Tulongannak a mangiserrek iti kabsatmo idiay siledna. Charis, agsublita idiay bar. Ha? Kayatko pay ti aginum. Pasensiakayon, Auntie Dina. Diak nalapdan ti panagbartek ni Dorina, isu nga intulodkon ditoy balayyo. Madanaganak ngamin para kenkuana. Awan basolmo, balasangko. Agyamanak pay ketdi, gapu ta intulodmo ti anakko ditoy balay. Jan, iho, umayka. Tulongannak a mangiserrek iti kabsatmo idiay siledna. Wen, Mami. Umaykan, Manang Dorina. Kumpetka kaniak. Isibayenka tapno saanka a matumba. Kayatko pay ti uminum. Nasakit ti nakkemko ken ni Daddy. Ha? Saannak nga ipatpateg. Saan a pudno dayta. Ipatpategnaka ni Daddy. Saanna la ngamin a kayat nga agbalin a miserable ti biagmo. Isu nga isursurodaka iti nasayaat. Ala, aginanakan. Agsasaritatayo laengen inton saankan a nabartek. Ania ngata ti aramidenta iti daydiay a tao? Kasano a disiplinaen ket awan met dengdenggenna a pammagbaga? Saanta latta a sardayan a bagbagaan, Amado. Patiek nga agbaliwto met laeng ti anak. Kaasi met no sumukota a mangkorehir kenkuana. Ngem ania ngarud ti rumbeng nga aramidenta? Wenno ipanta laengen idiay Amerika, ta bareng agnakem no mayadayo kadatayo. Ha? Panagkunam kadi ket dayta ti nasayaat nga aramidenta? Ania ti ammotayo? Amangan met no dayta ti pagnakman ni Dorina. Ngem, ipalubos ngata ni Dali nga iyadayota ditoy Pilipinas ni Dorina? Panagkuna ket kayatna. Nangruna no ipalawagmo kenkuana ti rason no apay nga aramidenta dayta. Sige ngarud. Padasenta a kasarita ni Dorina maipapan iti daytoy. Unay metten ti kastoy. Sakit ti ulok. Oh, adtoy ti kapem, Dorina. Agkapeka tapno maikkat ti hangover mo. Idasaranka iti kanem inton madamdama. Sika manen? Awan la kadin ti sabali a rupa a makitak ita no di sika? Pasensiakan. Sisiak met la ngamin a katulongyo. Malaksid a no kayatmo a pumanawakon, ket sikanton ti makaammo a mangisagana kadagiti amin a kasapulam. Ania? Apay, panagkunam kadi ket sika laeng ti mabalin a katulongmi ditoy? Adu pay dagiti masapulan a nasaysayaat nga adayo ngem iti sika. Ala, adayuannakon ditoy. No mabalbalin, diakon kayat a makita ti panagruprupam. Nagsakit metten ti panagsasaom, Dorina. Ngem ala, pumanawak laengen no dayta ti pakaragsakam. Talaga? Nagbayagen ngay? Itan ti ipapanawmo. Saanka a lapdan no dayta ti ipagarupmo. Talaga kadi a dimo mabaliwan ti kasta nga ugali, Dorina? Daddy, addakayo gayam ditoy. Nangngegko ti panagsasaom ken ni Dali. Apay kadi a nagdagsen ti riknam ken ni yayam a Dali? Ania ti basolna kenka, ha? Sir Amado, saanyon nga ungtan ni Dorina. Talaga siguro a saan a naragsak no addaak ditoy balayyo. Isu a nasaysayaat laengen no pumanawak tapno agtalnan ti panunotna. Masikuran siguro a makakitkita kaniak. Isu a kasta. Saan, Dali. Saanka a pumanaw. Saan a ni Dorina ti mangpapanaw kenka ditoy balay. Gapu ta nasuroken a 30 a tawen ti panagserbim kadakami. Ania? Talaga gayam a napatpateg dayta a babaonen ngem iti siak, Daddy. No kasta met laeng, pumanawakon ditoy balay ita met laeng. Saanen a masapul a pumanawka, Dorina. Urayem laengen ti ipapanmo idiay Amerika. Ania? Ipandak ti America, Daddy? Husto ti nangngegmo. Ipandakan idiay America, ket idiaykan nga agadal. Ania? Ngem apay? Ammoyo kadi no kayatko ti mapan idiay wenno saan? Kayatmo man wenno saan, masapul nga agtungpalka iti kayatmi a mapasamak. Mapanka pay laeng idiay America, ta bareng maamirismo dagiti biddut nga ar-aramidem. Ania? Dayta ket ti madi kadakayo. Kanayon a dakayo ti masursurot. Diyo pay damagen no ania ti marikriknak. Mapanka pay laeng idiay America tapno agnakemka. Talaga a saandak nga ipatpateg. Napatpateg kadakayo daytoy a katulong ngem iti siak. Dimo iraman ni Yaya Madali iti daytoy a sarita. Agnakemkan tapno saanka a kanayon a maung-ungtan, Dorina. Diak kayat ti mapan idiay America. Agtalawak ditoy balay no ipilityo ti kayatyo, Daddy. Dina, apay a kellaat nga inawisnak ditoy restaurant? Adda kadi parikut? Adda, Manong. Pagparparikutanmi unayen ni Dorina nga anak. Saanen a dumdumngeg iti pammagbagak. Sa pay kanayon a ni Dali ti pagpupudotanna. Ania? Apay met a kasta? Saanmi a maawatan ti ugali ni Dorina ita, Mare. Kasla nagrigat metten a makaawat. Natangken unayen ti ulona. Disiplinaanyo a. Dusaenyo met, uray maminsan laeng. Mabutengkami ngamin. Kasano no agtalaw ket saanen nga agsubli? Sigurado a saan a maawat ti konsensiak no kasta bilang ti mapasamak. Ket, ania ngarud ti planoyo nga aramiden? Baybay-anyo kadi lattan a kasdiay ti ar-aramidenna? Saan, Mare Alma. Planomi nga agasawa nga ipan laengen ni Dorina idiay Amerika. Bareng makapagpanunot iti nasayaat no mayadayo kadakami. Panagkunak, Mare, saan a dayta ti solusion. Amangan no ad-adda a kumaro ti madi nga ugalina no kasta ti aramidenyo. Panagkunak, nasaysayaat no ditoy lattan. Tapno makitayo no ania dagiti ar-aramidenna. Agyamanak, Mare. Bay-am ta ibagak ti opinionmo ken ni Amado. Pagsaritaanminto manen daytoy a banag. Agyamanak, Yaya Dali. Ay na, nagbanglo ken, ay na, nadalus manen dagiti unipormek. Awan aniamanna, Barok. Ket agyamanak gapu ta magustuam ti pannakalaba dagiti kawesmo. Ket wen a, Yaya. Talaga met ngamin a nadalus ti panaglablabam. Rumbeng laeng a nadalus, gapu ta susueldoandak met. Ar-aramidek dagiti pagrebbengak, ta saan ket a masango dagiti dadakkelyo. Ala ketdin, alaemon ti balonmo ta mapankan. Amangan no maladawka. Agur-urayen ti driveryo idiay garahe. Wen, Yaya, ket ulitek ti agyaman kadakayo gapu iti kinasayaatyo kadakami. Dali, nalpasmo kadin dagiti ar-aramidem? Mabalinta kadi ti agsarita? Ay, wen, madam. Ania kadi ti ibagayo? Ay, mabiit laeng ta mangisaganaak iti Dios a pagpalamiistayo. Sige laeng. Adtoy, madam. Agyamanak, Dali. Ay, nabang-aranak pay nga imminum iti nalamiis. Ania diay kunayo nga ibagayo, madam? Kayatka a kasarita maipapan iti mapaspasamak ita ken ni Dorina. Ania kadi ti maibagam maipapan iti daydiay? Ania ti kayatmo nga aramiden? Kayatmo kadi nga... Saan, madam. Amangan no ad-adda aguraennak no maammoanna ti maipapan iti dayta. Adda kadakayo ti pangngeddeng. Aramidenyo ti ammoyo a makapasayaat kenkuana. Gapu ta dakayo ti dadakkelna. Siguradoka? Wen, madam. Ammok nga ipatpategyo ni Dorina, ket makapasayaat kenkuana ti aniaman nga aramidenyo. Agyamanak ngarud no kasta, Dali. Talaga a nagsayaatka a tao. Sapay la koma ta agbaliwen ti madi a galad ni Dorina. Patiek a mapasamakto dayta, madam. Saantayo latta a sardengan a bagbagaan. Bareng dumtengto met laeng dayta. Wen, Dali. Agtitinnulongtayo a mangbagbaga kenkuana tapno mabaliwanna ti madi nga ugalina. Jan! Jan! Umasidegka man ditoy! Apay kadi, manang? Ania ti ibagam? Bagkatem dagiti ginatgatangko ditoy kotse. Ket iserrekmo idiay siledko. Darasem! Ania? Ngem apay a siak, manang? Adda met dagiti babaonentayo a. Ken maysa, adda pay ngamin ar-aramidek. Project mi idiay school. Isamsambutko daydiay. Agreklamoka kadi, ha? Kayatmo ta tungpaenka manen? Ha? Sige ngarud, manang. Aramidekon ti ibagbagam. Basta saanka manen nga agunget. Kasta ti kayatko. Bumawiak kenka. Gapu ta kanayondak nga ungtan da Mami ken Daddy. Ha? Ala, darasem a bagkaten dagiti ginatgatangko. Apay a pinagbagkatmo ti kabsatmo kadagiti ginatgatangmo, Dorina? Ammom met nga adda ar-aramidenna. Addaak met a mangbagkat. Apay, nalalaingka kadi ngem iti siak? Ha? Sika kadi ti amo iti daytoy a pagtaengan, ha? Ay, saan, Dorina. Ngem Awanen ti adu pay a sao. Dinak pakibiangan iti kayatko nga aramiden. Gapu ta katulongka laeng. Naawatam? Pasensiakan, Dorina. Sige, panawanka pay ditoy. Unayen ti kasdiay a panagsasao ni Dorina. Ibagana latta ti kayatna nga ibaga, nga uray makapasakit iti rikna. Good morning, Dorina. Mayat ti isemmo, a. Apay, napagustuan kadi manen ti kayatmo? Maragsakanak laeng. Ta uray kanayonak a maungtan kada Mami ken Daddy, maaramidko met ti kayatko iti kabsatko. Kasta metten iti daydiay a baket Dali, aginlalaing. Ania? Ket, ania manen ti inaramidmo, aber? Basta, adu ti impaaramidko kadakuada. Ket pakaragsakak dayta. Ay na, Dorina, dika maaw-awatan. Imbes ketdi nga ag-concentrate ka iti panagadalmo, saan met. Ta dagita met bambanag nga awan serserbina ti pagtaktaktakam. Ket, daytoy ngarud ti pakaragsakak. Isu nga aramidek latta ti kayatko nga aramiden, gapu ta awan met laeng ti maaramidanda. Ay, diak ammo kenka, Dorina. Umayka ketdin. Sumrektan iti sumaruno a klasetayo tapno saanta a maladaw. Hello kadakayo a dua, Charis, Dorina. Naka-order kayo kadin? Apay nga addaka manen ditoy, Daniel? Ken maysa, ania koma ti bibiangmo no naka-order kamin wenno saan pay? Ania ka kadi, Dorina? Apay kadi maden a supsupladaam ni Daniel? Awan met madi nga ar-aramidenna kenka, a. Diak ngamin kayat nga umasideg kadata. Nagalas ti rupana, idinto ta nagpipintasta. Sumardengkan. Saanka koma a mangrugi iti riribuk. Ay, kua, Daniel. Nalpasen a naka-order kami, ur-urayenmi laengen. Dakayo, ngay ken ni Jan? Napan pay laeng nag-order ni Jan iti makan. Ngem, mabalin kadi a ditoy kamin nga agtugaw? Uray ta awan met kaabayyo. Adu ti mabalinyo a pagyanan ditoy. Ngem pangaasiyo, saan a ditoy ayanmi. Ala ngarud, mangsapulak laengen iti sabali a lamisaan. Amangan no sabuagannak manen iti pulbos. Agkalmaka koman, Dorina. Baybay-amon a pumanaw ni Daniel. no talaga a saanmo a kayat a makisango kadata. Kumusta ti panagadalyo a dua, Jan, Dorina? Saankayo kadi a marigatan? Ha? Kua, Mami, saan. Naglaingakto pay idiay school. Saanak met ketdi a marigatan, Mami, Daddy. Kabaelak, nga uray saan a siak ti kalaingan idiay school-mi. Saan met a masapul a sika ti kalaingan idiay school-yo, iho. Ti napateg ket makasursuroka iti nasayaat. Ania? Paspasagidandak kadi manen, Daddy? Dorina, iha. Saan a kasta ti kayat a sawen ni Dadim iti dayta a naibagana iti kabsatmo. Ala, mangantayo pay. Kalpasanna, agsasaritatayo, Dorina. Adda kayatmi nga ibaga ken ni Mamim. Ala, agtugawka, Dorina. Mabayag kadi ti panagsaritatayo, Daddy, Mami? Makaturturogak ngaminen. Saanka nga agbalin a bastos. Ala, agtugawka. Wen met ngamin, iha. Agtugawka pay, ta denggem dagiti ibagami ken ni Dadim. Nakatugawakon, Mami. Ibagayon no ania ti kayatyo nga ibaga. Ulitek nga ibaga, kayatmi nga agnaedka pay laeng idiay Amerika. Idiaykan nga agadal. Talaga kadi nga ipilityo dayta, Daddy? Diak kayat ti mapan idiay. Diak kayat ti mayadayo kadakayo. Ngem dayta ti pangeddengmi ken ni Dadim, iha. Saan a bale, agsublikanto ditoy no kayatmo. Basta idiayka nga agadal. Adda met idiay da uncle mo a Donato. Patiek a saandaka a baybay-an. Sika pay laeng ti agnaed iti balaytayo idiay. No koma ta saan a natangken ti ulom, adayo koma a mapanunotmi ken ni Mamim ti mangipan kenka idiay Amerika. Talaga a saandak nga ipatpateg. Dorina! Agsublika ditoy! Kasarsaritadaka pay laeng! Baybay-am pay laeng, Amado. Oh. Nalabit a maawatannanto met laeng ti rasonta no apay nga aramidenta ti kastoy. Nangngegko ti panagsasaritayo kada Dorina, madam. Dali. Madanaganak. Amangan ketdi met no pumanaw no pilitenyo a mapan idiay Amerika. Saan met siguro. Sapay la koma, ta maawatanna ti rasonmi no apay a kayatmi nga ipan idiay Amerika. Ania ti imbaga ni Sir Galvez kenka? Apay a pinaayabannaka? Charis, diak ninamnama daytoy. Oh, apay kadi a kasta ti langam? Kasla mariribukanka. Friend, madanaganak. Ad-addan a kaungetnak da Daddy ken Mami. Apay kadi? Ibagam koma kaniak no ania ti parikut. Saanak gayam a makapagturpos iti high school. Gapu ta adu dagiti back subject-ko. Ania? Saanka a makaturpos? Friend, adu ti bagsakko. Saanak a makapagturpos. Ania ti aramidek? Daytoyen ti kanayonko nga ibagbaga kenka idi, friend. Ania ngay ita? Sabali met ngamin ti inar-aramidmo. Diak kayat ti agbati ditoy high school. Kayatko ti makaturpos. Awanen mabalinmo, Dorina. Ti nasayaat, ibagam laengen daytoy kadagiti dadakkelmo. Diak ammo no kasano ti panangibagak kadakuada. Mariribukanak. Naimbag a malemmo, Dorina. Kayatmo kadi ta isaganaanka iti merienda? Ammok ngamin a mabisinka a naggapu idiay pagadalan. Saanak a mabisin! Ken mabalin kadi? Aglisika iti dalanko! Ha? Imbagak kadi nga agmulagatka? Aglisika, kunak! No dimo kayat ti aglisi, kugtaranka laengen! Ay, sige. Aglisiakon, Dorina. Saankan nga agunget pay. Manang, sadino kadi manen ti papanam? Malemen, ngem rummuarka pay laeng. Sapay itugotmo manen ti kotse. Amangan no makaunget manen kenka ni Daddy. Dinak pakibiangan. Kayatko ti agrelax. Kayatko a malipatan ti parikutko. Ngem manang, rabiin. Amangan no adda dakes a mapasamak kenka, no rummuarka pay laeng. Awan bibiangmo kaniak, Jan. Ala, aglisika dita, no dimo kayat a padungparanka laengen. Ania? Talaga a naturayka, manang. Sige ngarud, aglisiakon, no talaga a saanka a malapdan. Agan-annadka ngarud, manang. Nagadu pay la nga ibagbagam dita. Manaktakka iti pagnak. Oh, agyamanak, Mari Dina. Immannugotka met laeng nga umatendar iti kasangay ti maysa a gayyemko. Sika ketdi ti pagyamanak, Mare. Gapu iti panangawismo kaniak, nailiwliwagko iti apagapaman ti parikutko maipapan iti anakko. Oh, wen nga agpayso. Kumustan ni Dorina? Immannugot kadi a mapan agnaed idiay Amerika? Dayta ngarud ti parikutmi ita, Mare. Gimmuransa ni Dorina gapu iti dayta. Saanna a kayat ti mapan idiay Amerika tapno agadal. Dina kano kayat ti mayadayo. Ket, ituloyyo latta kadi ti planoyo? Kasta ti kayat ni Amado. Ngem madlawko a madanagan ni Dali gapu iti dayta. Agdanag, amangan kano no pumanaw ni Dorina a saanmi a masiputan. Panagkunak, saan a dayta ti solusion iti parikutmo. Amangan no ad-adda nga agrebelde no ipilityo ti kayatyo. Ay, mariribukanak met, Mare. Ania ngata ti rumbeng a maaramid maipapan iti daytoy? Pagsaritaanyo manen dayta a banag ken ni Pari Amado. Panagkunak, ad-adda a kumaro ti situasion no ipilityo nga ipan idiay Amerika. Bay-am, Mare. Padasekto manen nga ibaga dayta ken ni Amado. Wen, Mare. Nala, itulodkan idiay balayyo, sakbay nga agawidak. Agyamanak manen, Mare Alma. Nasayaat ta simmangpetkayon, Mami. Adda napateg nga ibagak. Apay, adda kadi parikut, Jan, iho? Rimmuar ni Manang Dorina, ket intugotna pay ti kotse. Ania? Linapdam koma a. Amangan no mapan manen agbartek, ket adda dakes a mapasamak kenkuana. Pasensiakayon, Mami. Ngem diak nalapdan. Gapu ta kunana met ngamin a padungparannak no saanak nga aglisi. Ania? Oh, apay metten a nagbalinen a kasta ti ugali ti kabsatmo? Natangken unayen ti ulona. Madanaganak met laeng iti kabsatko, Mami. Amangan no adda nga agpayso dakes a mapasamak kenkuana no agmaneho a nabartek. Bay-am, padasek nga awagan iti cellphone-na. Bareng sungbatanna. Pangaasim koma, Dorina. Saanka koma manen nga agbartek. Amangan no adda dakes a mapasamak kenka. Ania? Charis, dika kadi madanagan. Awanto ti dakes a mapasamak kaniak. Gapu ta nalaingak nga agmaneho nga uray nakainumak. Isu ngarud nga addata ita ditoy tapno ag-enjoy. Kayatko a malipatan ti parikutko. Naibagam kadin kadagiti dadakkelmo ti naammoam itay idiay school? Ti saanmo a panagturpos ti kayatko a sawen. Dayta ngarud ti parikutko. Diak ammo no kasano nga ibagak. Sigurado nga ad-adda nga ungtandak no maammoanda ti maipapan iti dayta. Amangan no talaga nga ipapilitda ti ipapanko idiay Amerika no bilang. Ay, basolmo met laeng, Dorina. Saanmo a sinaysayaat ti nagadal. Ania ngay ita? Sika met laeng ti agparikut. Lipatenta pay laeng dayta. Aginumta ketdi tapno malipatak ti nadagsen a parikutko. Dina! Dina! Umayka man ditoy. Darasem! Apay kadi, Amado? Kaska met la maur-uramanen. Kitaem daytoy nag-text iti cellphone-mo. Apay kadi? Ania ngamin aya ti kuna ti nag-text? Apay a makaung-ungetka? Basaem ti text-na. Adviser ni Dorina dayta. Masapul a mapanta kano idiay pagadalanda. Ha? Apay kano? Amangan no maipapan daytoy iti umadanin a graduation-da iti high school. Saan. Masapul kano a mapanta idiay, gapu ta ipalawagda no apay a saan pay a makaturpos ti anakta ita a tawen. Ania? Ngem apay? Apay a saan a makaturpos ita a tawen ni Dorina? Ti ammok ket agad-adal met a naimbag. Mapanta inton bigat. Masapul a maammoanta no apay a saan a makaturpos ni Dorina. Oh, talaga a parikut ti ipapay daydiay nga ubing. Apay nga immaykayo ditoy kusina, madam? Mangrabiikayo kadin? Agidasarak kadin? Saan pay, Dali. Madamdamanto laengen. Inasitganka, gapu ta adda kayatko nga ibaga kenka. Maipapan iti ania, madam? Maipapan ken ni Dorina. Ha? Ania ti maipapan kenkuana, madam? Adda kadi manen inaramidna a kalokuan? Ammom kadi a saan a makaturpos ni Dorina ita a tawen? Ania? Ngem apay? Agad-adal met, saan kadi? Kasta ti ammotayo amin. Ngem maammoantayonto ti pudno a makagapu inton bigat. Mapankami ken ni Amado idiay pagad-alanda tapno ammoenmi ti pudno a napasamak. Ania no bilang pudno ti apok? Nakababainen kadakayo, madam. Ala, saanka pay nga agpanunot iti negatibo. Maammoantayonto ti amin apaman a makasaritam iti teacher ni Dorina inton bigat. Rummuarak, Dina. Innak sukonen ni Dorina idiay bar. Ania? Ngem sadino a bar? Iti maysa a bar idiay sentro. Inawagannak ti gayyemna a ni Charis ket imbagana no sadino ti ayanda ita. Ania? Sumurotak, Sir Amado. Siguradoka, Dali? Saanen, siak lattan ti mapan. Sumurotak, sir. Tulongankayo a mangyawid kenkuana. Ala, isurotmo ni Dali, Amado. Nasaysayaat met la nga agpayso no adda kaduam a mangyawid ken ni Dorina. Ala ngarud, agsaganaka ta mapantan, Dali. Masapul a mayawidta ni Dorina gapu ta rabiin. Wen, sir. Mabiit laeng ta agpellesak. Nagmayat ti kastoy a biag, Charis. Agtalawak sa laengen tapno nawayaakon a mangaramid kadagiti amin a kayatko. Kumkumpormi manen ti ibagbagam, Dorina. Usto ketdi dayta napan agbarbartekmo. Agawidka ketdin. Umayka, itulodka idiay balayyo. Apay kadi a killjoyka, Charis? Aginumka met ngamin a no kayatmo. Ag-enjoyta ketdi. Umayka man laengen ta agsalata idiay sango. Ania? Ay, saanka a mapan agsala. Umayka ketdin, agawidtan. Ay, diak kayat. Ditoyta pay laeng, ta kayatko pay ti agbartek. Sir, dagidiay da Dorina ken ti gayyemna. Nakatugawda iti daydiay a bangka. Umayka, asitganta ida. Wen, sir. Charis, ag-orderka pay iti mainum. Naibusen ti arak. Dorina, adda da dadim. Unayen ti kasta a langam, Dorina. Aramid kadi ti nanakman a balasang ti umay aginum iti arak iti kakastoy a lugar? Apay nga addakayo ditoy? Kasano a naammoanyo nga addakami ditoy? Saanen a nasken a maammoam no kasano a naammoam. Tumakderka ditan ta agawidtayon. Kayat ti agawid. Kayatko pay ti ag-enjoy. Baybay-andak pay laeng ditoy. Saan a bale. Adda met ni Charis a kaduak ditoy. Saan koma a natangken ti ulom, Dorina. Ala, agawidtayon. Nagalas ti kasta a langam. Mami, sadino ti napananda, Daddy? Napanda sinukon ti kabsatmo, Jan. Ha? Sadino kadi ti napanan ni Manang Dorina? Apay a masapul a sukonenda? Adda met tay kotse nga inaramatna? Nalabit a saanen a makamaneho diay kabsatmo, gapu ta nabarteken. Isu a nasaysayaat laengen a mapanda sukonen. Unay met ngaminen ni Manang. No apay ngamin a nagbalin metten a natangken ti ulona ita? Wen ngarud, iho. Mami, damagek man laeng kadakayo. Ti ania? Sige, damagem laeng no ania dayta. Mami, ita laeng a damagek daytoy. Ngem, nabayagen a nakitak. Ti ania, iho? Nakitak ngamin idiay silidyo ken ni Daddy ti maysa nga adoption paper. Ha? Nakitam ti adoption paper? Wen, Mami. Kayatko koma a maammuan no asino ti akinkukua iti daydiay. Ammok a saan a tungpal biag a mailimedmi ti kinapudno, iho. Ha? Ala, dumngegka, ta isalaysayko ti amin kenka. Sir Amado, Ma'am Dina, saanak met laengen a makapagtrabaho kadakayo gapu iti situasionko. Isu nga agpakada. Dali, saandaka met a pappapanawen ditoy balay. Ken maysa, sadino met laeng ti papanam? Ammomi met nga awanen pamiliam a pagawidam. Wen met ngamin, Dali. Ditoykayon iti anakmo. Agnaedkayo ditoy, agingga iti kaykayatyo. Mabainak unayen kadakayo, ma'am. Sir, ngem, sige, umannugotakon iti kayatyo. Saanakon a pumanaw ditoy balayyo. Ket ipaluboskon nga amponenyo ti ipasngayko. Agyamankami unay, Dali. Dika madanag. Sika met laeng ti mangasikaso iti anakmo. Matarabaymo met laeng iti panagdakkelna. Husto ti kuna ni Amado, Dali. Ikarimi nga ipategmi ti ipasngaymo. Agyamanak unay kadakayo, ma'am. Sir, gapu ta uray napaayak ken ayat, addakayo a mangipateg ken mangted iti narimat a masakbayan ti anakko. Ay, kasdiay gayam. Ket ni Manang Dorina daydi a maladaga? Wen, iho. Ket impategmi ni manangmo kas pudpudno nga anakmi ken ni dadim. Kasta gayam, Mami. Ngem sayang. Sayang ta nagbalin met a nasukir nga anak ni Manang Dorina. Saantayo a sumuko a mangiwanwan kenkuana. Mangnamnamakami nga agbaliwto met laeng ti kabsatmo. Sumurotkan kada dadim, Dorina. Kayatko metten ti agawid. Ania? Ngem diak pay kayat ti agawid, Charis. No dinakon kayat a kaduaan ditoy, panawannak lattan. Tumakderka ditan, kunak. Ala, agtungpalkan tapno makaawidtayon. Pangngaasim koma met, Dorina. Tungpalem ni dadim. Agawidtayon gapu ta rabiin. Ta sinoka koma a mangmanmandar kaniak iti kasta? Hoy, baket Dali, maysaka laeng a babaonen. Isu nga awan karbengam a mangmandar kaniak! Talaga a bastoskan, Dorina. Ala, agawidtayon. Dimo urayen a maibus ti pasensiak. Dorina, pangngaasim. Dikan agpaguyod. Addatayon ditoy igid ti kalsada. No nagaddayonto met ngamin ti ayan ti bakante a paradaan. Ay, ay, kayat ti agawidkon. Nay, hoy, Dorina! Dika agtaray! Dali! Ay, kayat ti Dorina! Ha! Dali! Oh, nadungpar iti kotse. Tulongandakami! Ipantayo iti ospital ni Dali! Awagak a dagus ni Dina. Ipakaammok ti napasamak! Ania ti napasamak, Amado? Apay a nadungpar ni Dali iti kotse? Oh, nagpartak dagiti pasamak. Ngem nadungpar ni Dali gapu iti panangsurotna ken ni Dorina idi nagtaray, gapu ta dina kayat ti agawid. Ania? Ngem addan idiay balay ni Dorina itay. Kasla awan ammona iti napasamak. Nalabit nga awan, gapu ta nagpartak ti panagtarain. Ket kumusta kano ti kasasaad ni Dali? Diak pay nakasarita ti doktorna. Isu a diak pay ammo no ania ti kasasaad ni Dali ita. Sapay la koma ta saan a napakaruan. Kaasi met no bilang. Oh, adda itan ti doktorna. Umayka. Kasaritata, ta ammuenta ti kasasaad ni Dali. Yaya Dali, kayatko ti kape. Itimplaannak iti kape, ken ikkannak iti armusar. Darasem! Manang, saannaka a maisaganaan iti kape ken armusar. Ania? Ta apay? Iti ania a gapu? Ha? Saanmo kadi nga ammo? Nagadu pay laeng nga ibagbagam. Ibagam ketdin no apay nga awan daydiay a baket Dali ita ditoy balay. Nadungpar iti kotse idi rabii. Ania? Ay, ngem, kasano? Dimo kadi malagip? Nadungpar ni Yaya Dali iti panangsurotna kenka iti panagtaraymo idiay kalsada. Kasano daytoyen, Dina? Agkasapulan iti dara ni Dali. Ania ngata no padasenta nga ibaga ken ni Dorina? Amangan no kayatna met ti agidonar iti dara. Kasaritam inton madamdama. Barang agka-type-da iti dara. Wen, Amado, barang umannugot nga isun ti agdonar iti dara para ken ni Dali. Apay ngata a kastoy ti marikriknak? Madanaganak metten. Kumusta ngatan ti kasasaad ni Yaya Dali? Kasla ngamin basolko ti kasdiay a napasamak kenkuana. Mapanak koma idiay ospital. Ngem mabainak kada Daddy ken Mommy. Nasayaat, ta addaka ditoy salas, Dorina, iha. Mommy. Mabalin kadi nga agsaritata? Mommy, diak met nagayatan ti kasdiay a napasamak. Dusaendak kadi. Gapu ta napadungparan ni Yaya Dali, gapu kaniak. Saanta pay a pagsaritaan dayta, iha. Ngem, kayatmo kadi ti makabawi ken ni yayam a Dali gapu iti kasdiay a napasamak kenkuana? Oh, wen, wen, Mommy. Ngem kasano? Ha? Agpayso, iha? Kayatmo ti agidonar iti dara para kenkuana? No mabalin la ketdi, Mommy. Kayatko ti agdonar iti dara para ken ni Yaya Dali. Kumustan ni Dali, Mari Dina? Kayatko met a bisitaen idiay ospital. Ngem makumikomak ngamin unay. Agkasapulan iti dara, Mare. Ngem napaannugotko ni Dorina nga agdonar iti dara. Ket no agpadada iti tipo ti dara, isun ti agdonar para iti inana. Mommy, nagasaganaakon. Intayon. Oh, sige ngarud, iha. Aggigiddantayon kada Mare Alma a rummuar ditoy balay. Ala ngarud, mapantayon. Tapno maeksamin metten ni Dorina ket makapagdonaren iti dara. Amado, kitaem dagiti agina. Agpadada a nakaturog. Wah. Panagkunam kadi, ket masapul nga ibagatayon ken ni Dorina ti amin? Diak ammo, Amado. Ngem saantayo pay laeng a panunoten ita dayta. Ti napateg, makalasat ni Dali iti peggad. Sabagay. Sige ngarud. Sika pay laeng ti agbantay ditoy ospital. Agawidak pay, ta innak met maturog. Wen, inka met aginan a, tapno saanka a maurnongan iti puyat ken bannog. Daddy, kumusta ni Yaya Dali? Nakalasat kadin iti peggad? Wen, iho, nagdonar ni manangmo a Dorina iti dara. Talaga gayam nga aginada, ta agpada ti tipo ti darada. Ammomon ti kinapudno? Wen, Daddy. Inaklon ni Mami kaniak ti kinapudno. Ken maysa, nakitak met laeng ti adoption papers ni Manang. Nupay kasta, saan koma nga agbaliw ti pannakilangenmo iti kabsatmo. Ken saanmo pay laeng a dakdakamaten ti maipapan iti daytoy kenkuana. Dikay madanagan, Daddy. Saanto nga agbaliw ti pannakilangenko ken ni Manang Dorina. Isunto latta ti kakaisuna a kabsatko. Ipategko ni Manang Dorina. Nasayaat no kasta, iho. Ala ngarud, aginanaak pay. Kalpasanna, mapanak idiay opisina. Sige ngarud, Daddy. Ta innak agpaluto iti makan para kadakayo. Agpalutoak ken ni Mang Karding. Ay, sige man ngarud, iho. Manganakto inton makariingak. Sadino ti ayanko? Apay a nagsakit ti bagbagik? Dali, addaka ditoy ospital. Dimo kadi malagip ti napasamak? Wen. Malagipkon, madam. Nadungparak iti kotse idi kinamatko ni Dorina. Ngem, apay nga adda met ditoy ospital ni Dorina? Naaksidente kadi met? Dika madanagan, Dali. Saan a naan-ano ni Dorina. Saanka pay unay nga agkarkaraw ken agsasao. Aginanaka ketdi tapno daras ti panagsubli ti pigsam. Ngem apay nga adda ditoy ospital ni Dorina? Apay a nakaturog met ditoy abayko? Nagdunar iti dara para kenka. Isu nga adda ita ditoy. Kasta gayam, madam. Kunak la ketdin no naaksidente met ti anakko. Kumusta ni Nana Dali, Jan? Napakaruan kadi iti pannakadungparna? Medyo, Manang. Ania? Apay a kunam a medyo? Ngamin, nagkasapulan iti dara. Naimbag laengen a, ta agpadada iti tipo iti dara ken ni Manang Dorina. Naimbag man ta immannugot nga nagdunar para ken ni Nana Dali? Wen ngarud. Napanunotna siguro a basolna ti kasdiay a napasamak ken ni Yaya Dali. Isu nga immannugot nga agdunar iti dara. Nalabit a kasta. Ala, mangantayo ngaruden, ta sumrektayon iti sumaruno a subject-tayo. Ha? Apay nga agsangsangitka, Dali? Adda kadi nasakit kenka? Awan nasakit kaniak, madam. Ngem makasangitak a mangkitkita ken ni Dorina. Mabalin gayam a matayak a saanna nga ammo ti kinapudno maipapan kaniak. Dali. Ngem okay laeng kaniak dayta, madam. Gapu ta ammok no kasano ti panangipategyo kenkuana kas pudpudno nga anakyo. Dali, panagkunak ket panawenen tapno ipudnotayo ti amin kenkuana. Patiek a maawatanna dayta. Saanen, madam. Amangan no ad-adda a guraennak no maammoanna ti kinapudno maipapan iti kinataona. Agpapigsaka ketdi. Pagsasaritaantayonto ti maipapan iti dayta a banag inton makaruarkan ditoy ospital. Mami, agawidakon. Innak aginana idiay balay. Urayennakon, iha. Aggiddantan nga agawid. Umay met ni Dadim tapno sumublat nga agbantay. Sige ngarud, Mami. Maulawak pay la ngamin agingga ita. Talaga a kasta, iha. Mangankanto kadagiti nasusustansia a makan tapno agsubli ti sigud a pigsam. Ania met ti kastoy? Kasla makitkitak ti langa ni Yaya Dali idiay ospital. Kasla ketdin makonkonsensiaak kadagiti inar-aramidko idi kenkuana a madi. Kasanon, no adda dakes a mapasamak kenkuana gapu kaniak? Di pay ket, tungpal biag a makonkonsensiaak. Dorina. Adtoy ti prutas, iha. Ala, manganka, tapno daraska a makapapigsa. Masukatan ti indunarmo a dara. Agyamanak, Mami. Ngem, apay nga addaka pay laeng ditoy salas? Kunak man no makaturturogka. Ay, kua, Mami. Kayatko laeng ti agtugtugaw ditoy salas. Kasla nauneg ti pampanunotem, a. Mabalin kadi a maammuak? Awan pampanunotek, Mami. Sige. Kanek toy intedyo a prutas, ket innakon maturog. Dakayo ketdi a, rumbeng koma nga aginanakayo, gapu ta adun ti puyatyo manipud adda idiay ospital ni Yaya Dali. Nakaturogak itayen, iha. Mapanakto met laeng idiay inton madamdama. Sublatak ni Dadim. Nakapsut ngamin ni Dadim iti puyat. Ay, perhuisio met ngamin daydiay a Yaya Dali. Mangrugika kadi manen, Dorina? Mami, diyo manen isakit daydiay a babaonen. Uray nagdunarak iti dara, saanna a kayat a sawen nga agbaliwen ti pannakilangenko kenkuana. Ania? Kumusta ni Dorina idiay balay, Dina? Naginana koma pay laeng. Uray inton bigaten a mapan idiay pagadalan. Saanen a mapan idiay pagadalan, gapu ta saan met laeng a makaturpos. Wen gayam, kinasaritam kadin maipapan iti dayta? Saan pay. Ur-urayek nga ibagana a mismo kaniak. Naggapuakon idiay pagadalanda itay. Napanak sakbay nga immayak ditoy. Nakasaritam kadi ti teacherna? Wen, Amado. Saan gayam a regular a simsimrek ni Dorina. Sumrek kano laeng no kaykayatna. Daytay dandani exam, tapno adda latta kano makuna nga examination paperna. Ania? Unayen ti panangluklukona kadatayo. Wen ngarud. Ngem sapay la koma ta maaturna pay ti kasdiay nga aramidna. Sapay la koma ta kasta. Ala, umaykan. Agsublita iti ayan ni Dali. Sumublatka nga agbantay, ta agawidak biit. Hello, Dorina. Napudawka ita, a. Ngem, nagkuttongka metten. Apay ngay a kimmuttongka metten? Awan bibiangmo kaniak, Daniel. Ken mabalin kadi? Dika umas-asideg kaniak. Maperdi ti aldawko no sika ti makitkitak. Manang, husto koma daytan. Ta ni, kitkitaendakayon dagiti tattao ditoy ruar. Awan bibiangko. Dayta nalaing a gayyemmo ti bagbagaam. Ditakayo man laengen. Ay, nasuron manen ni manangmo. Bassit la a banag. Ngem pakasuronanna aminen. Baybay-am lattan. Siakon ti agkidkiddaw iti pasensia kenka. Ala, umayka ketdin. Sumrektan dita classroom. Amangan no maladawta iti sumaruno a subjectta. Nasayaat ta addakan, Dorina. Kayatka a kasarita. Ania kadi ti ibagayo, Daddy? Ibagam kaniak ti pudno. Maipapan iti ania, Daddy? Apay a saanka a makaturpos ita a tawen? Ha? Ammoyon a saanak a makaturpos, Daddy? Sumungbatka, Dorina. Apay a saanka a makaturpos? Kua ngamin, Daddy. Marigatanak kadagiti subjectsko. Isu a nabagsak. Ulbod! Daddy, ita laeng a bilugkawandaka kasta. Gapu ta aglablabeskan, sinayangmo dagiti amin nga impaaymi kenka a kinanam-ay. Daddy, pakawanendak koma. Ikarik, saysayaatakon ti agadal. Ikkandak koma pay iti maysa a gundaway. Oh, diak ammo no ania ti imbagak. Ngem kasla napukawan ti panagtalekko kenka, Dorina. Welcome home, Dali. Umayka, asibayenka a mapan idiay siledmo. Agyamanak, madam. Ngem kabaelak ti magna. Napigsaak. Asibayanka latta. Amangan no matumbaka. Ammok nga agkakapsutka pay laeng. Agawaam ketdi ti agpaimbag, Yaya Dali. Adun dagiti trabaho a saanmo a naaramid ditoy balay. Dorina, mabalin kadi? Saan koma a kasta ti panakisarsaritam ken ni yayam a Dali. Laglagipem koma nga... Nga ania, Mami? Ibagayo kadi manen a siak ti makagapu no apay a napasamak ti kasta kenkuana? Dorina! Dika madanagan, Dorina. Apaman a makapapigsaak, pumanawakton ditoy balayyo. Nalabit a naragragsakka no kasta ti mapasamak. Naimbag ta ammom. Sige, ket urayek dayta nga aldaw. Gapu ta agrambakakto. Mami, nakitak nga agsangsangit ni Yaya Dali. Ania kadi ti napasamak itay? Pinabainan manen ni manangmo ni yayam a Dali. Ket dayta ti nagsakitan ti nakemna. Nakakaasi met ni Yaya Dali. Mami, ania ngata no ibagayon ti kinapudno? Ania ti ammotayo? Amangan no dayta ti mamagbaliw ken ni Manang. Kasta ngata, iho. Panagkunam kadi ket makatulong kenkuana no maammoanna ti kinapudno? Kasta ti panagkunak, Mami. Ngem, diak met ketdi maibaga no anianto a talaga ti agbalin a resultana no ipudnoyon ken ni Manang ti maipapan iti kinataona. Pasensiakan, Dina. Naladawak iti saritaanta nga oras. Okay laeng, Mare Alma. Ket agyamanak ta immayka ita ditoy restaurant. Ah, wen a, Mare. Basta sika. Ngem, apay kadi? Ania kadi manen ti parikut? Nakaruaren ni Dali idiay ospital idi kalman. Oh, di nasayaat. Adda kadi parikut maipapan iti dayta? Ay, nagsubli manen ti madi a trato ni Dorina ken ni Dali, ti mismo nga inana. Ania? Wen, Mare, isu a pampanunotekon nga ipudno kenkuana ti amin. Ngem, ania ti kuna ni Dali maipapan iti dayta? No mabalbalin, dina kayat nga ibaga. Gapu ta amangan kano no ad-addanto a guraen ni Dorina. Panagkunak ket itan ti panawen tapno ipudnoyo ti amin ken ni Dorina. Ania ti ammotayo? Amangan ketdi no dayta ti pagbaliwan ti ugalina. Kasta ngata nga agpayso? Saan a kasigurado. Ngem nasaysayaaten a maammoanna ti kinapudno. Gapu ta nataengan metten. Karbenganna met a maammoan ti pudno a kinataona. Diak pay kayat, madam. Amangan no ad-addan a guraennak. Amangan no damagenna no apay nga inaramidko ti kasdiay kenkuana. Ipalawagtayo ti amin kenkuana, Dali. Nalabit a daytoyen ti umno a panawen tapno maammoanna ti maipapan iti pudno a kinataona. Sige ngarud, madam. Ibagatayon ti kinapudno sakbay a pumanawak. Ania? Ay, saan, Dali. Awan ti pumanaw kadakayo nga agina. Agyankayo latta ditoy nga agingga iti kaykayatyo. Gapu ta napateg